Алчидӕр нӕ хорз ӕмбары, ныртӕккӕ нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, чиныгмӕ, газетмӕ нын цы ахаст ис, уый. Фӕлӕ алчи не мбары, нӕй ӕвзаг, уӕд нӕй наци дӕр. Хъыгагӕн, не хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр. Нӕ сӕ хъӕуы сӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ аивад, нӕ истори. Уый та у стыр трагеди. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй нӕй наци, нӕй нын фидӕн. Ацы стыр хӕзнатыл фидар хӕцынц, дзурынц сыл ӕмӕ сӕ цы адӕмӕн уарзын кӕнынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Аланты Ныхасы координацион советы уӕнгтӕ. Поэт, прозаик, публицист Дзуццаты Хадзымуратӕн мемориалон фӕйнӕг сӕвӕрыны церемонийы фӕстӕ та Анахарсисы номыл библиотекӕйы ӕмбырдгӕнӕн залы ӕрбадтысты тымбыл фынджы фарсмӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой сӕ мадӕлон ӕвзаджы райрӕзты тыххӕй, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй йӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа. Абон уардӕм ӕрбацыдыстӕм мӕ фӕхуыдтам хаусы ӕвзагы специалисттӕ, кӕсытӕ ирон ӕвзагыл мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм байдӕм, чи архайынц, чи кусынц. Ермахмӕ Цӕгат Ирыстоны тынг бирӕ ӕхсӕнадон организацитӕ ис, фӕлӕ дзы ис сӕйрагдӕртӕ чи ис, уыдон. Ӕмӕ стыр ныхас у сӕ сӕйрагдӕй, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ исты Адӕймаг структурӕйы куы куса, уӕд йӕ уавӕртӕ дӕр кӕмдӕр къуындӕгдӕр вӕййынц, фӕлӕ ӕхсӕнадон организаци та уӕгъддӕр у ӕмӕ йӕ бон у алы фарстамӕ дӕр ӕркӕсынмӕ. Махмӕ, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны, уӕд исты ӕхсӕнадон фарста ис, уӕд ӕмбырд вӕййӕм, мӕнӕ фысджытӕ дӕр, мӕнӕ Иван Давыдовичы организаци дӕр, ӕмӕ йыл ӕрныхас кӕнӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сымах адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр зонынц ӕвзаг. Махӕн ӕвзӕрдӕр зонынц, фӕлӕ ацы аз Путин бафыста цалдӕр гӕххӕтты, цӕмӕй уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ адӕмыхӕттыты, Уӕрӕсейы адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтӕ фидардӕр кӕной ёй тыххӕй. Суанг афтӕ мӕнӕ ӕрӕджы дзырдта ӕмӕ загъта, алы аз дӕр фыццӕгӕм апрельмӕ мӕнӕн ныффыссут, куыд цӕуынц, куыд цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ хабӕрттӕ куыд сты, уый. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, уӕлдай акцент скодта райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытӕн, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгдӕр райдиан къласы ахуыргӕнӕг бындур куы нӕ сывӕра сывӕллонӕн, уӕд мадӕлон ӕвзаг дӕр, культурӕ дӕр, традици дӕр куыддӕр и фӕстӕ зындӕр цыма у, афтӕ мӕм кӕсы. Ер куы ркӕсӕм махмӕ гыццыл сахӕттӕй, сымах уӕддӕр паддзахады стут мӕ сымахӕн сахӕттӕ фылдӕр ис, фӕлӕ махмӕ скъолайы дӕр ис къаддӕр сахӕттӕ. Стӕй уӕд нӕ чингуытӕ дӕр фӕкӕсинаг сты. Мах сӕм бирӕ хӕттыты ӕрныхас кодтам чингуытыл дӕр, фысджытимӕ дӕр, мӕнӕ Къостайы номыл ӕхсӕнадон организацитӕм. Ӕмӕ уыцы ран мах дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм Хуссар Ирыстоны чингуытӕ. Фыццаг иуӕндӕсӕм къласмӕ ӕз уыцы чингуыты зонын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц наизусть. Ӕмӕ сымах алы къласы дӕр цал азы цӕуы сывӕллоныл, уыцы по возрастным особенностям ӕрмӕг куыд бацӕттӕ кодтат, мах уымӕ цӕттӕ нӕма стӕм. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, мах Хуссар Ирыстоны Зояйы чингуытӕй сисӕм ӕрмӕг ӕмӕ кусӕм, уӕд сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын, сисут ӕмӕ кусут, хой дӕр ӕрмӕг у, хой дӕр йед у, иу, иу литературӕ нын ис, иу ӕвзаг нын ис, иу ныхасы фӕрӕзтӕ ис ӕмӕ ёмӕ гӕсгӕ дзы кусут. Ӕмӕ куы зӕгъын, чи зоны, ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ Хуссар Ирыстоны чиныг чи аразы мӕ Цӕгат Ирыстоны, уыдон цыдӕр иумӕйаг хъуыдытӕ нын баххуыс кӕндзыстут кӕмдӕрты. Ӕз сӕ зонын, тӕккӕ сыл не рлӕудзынӕн. Зоя мӕ цы подход ис чиныг саразынмӕ, уыдоныл ӕз ӕртӕккӕ не рлӕудзынӕн, зонын сӕ, йӕхӕдӕг дӕр сӕ зоны, чи сыл кусы, уыдон дӕр сӕ зонынц. Фӕлӕ Гъер мӕнӕ фӕзӕгъӕм, махырдыгӕй фӕзӕгъынц, закъон райсӕм, теттӕ цыдӕртӕ, уый дӕр хорз у. Фӕлӕ Газеттӕ алы адӕймаг дӕр рафыста, журналтӕ алы адӕймаг дӕр рафыста, йӕ хӕдзары алы адӕймаг дӕр дзуры йӕ сывӕллонмӕ мадӕлон ӕвзагыл, нӕ дзуры. Мӕ хо-иу фыццагдӕр йӕ рахӕцӕн. Размӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хицауадмӕ, уӕд байрӕджы кӕндзыстӕм. Нӕхӕдӕг нӕ бон цы у, хой кӕнӕм. Мах бирӕ районтӕм ацӕуӕм, почти алы район дӕр уыдыстӕм, цӕмӕй мӕнӕ ацы фарстамӕ ӕркӕсӕм. Ӕмӕ сын фылдӕр хатт афтӕ фӕзӕгъын, скъоладзаутӕ нӕ нӕ хъӕуынц, сӕ ныййарджыты ма сын ӕрбахонут, мӕ сӕ ныййарджытимӕ аныхас кӕнӕм, мӕнӕ хистӕртӕй чи хъуамӕ дзура кӕстӕртимӕ хӕдзары дӕр ӕмӕ алы ран дӕр, уынджы дӕр, хёдонимӕ аныхас кӕнӕм. Мӕ ӕртӕккӕ мах хёсы куыст кӕнӕм. Ер куыд загътам, афтӕмӕй бирӕ нӕ дзурдзынӕн. Сӕйрагдӕр мӕ фӕнды хёй, мах мӕнӕ ӕрӕмбырд стӕм, мӕ хӕм чи ис, хёдон кӕм вӕййынц, уӕртӕ куыд фӕзылдысты Мӕдинӕмӕ Зоя районтыл ӕмӕ цы стыр куыст бакодтой, мах дӕр зилӕм мӕнӕ ӕхсӕнады, Къостайы ӕхсӕнадон организаци алы район дӕр вӕййӕм, ӕрӕмбырд кӕнӕм, радзурӕм сын, мах куы фесӕ, мах куы нал дзурӕм, уӕд кӕстӕртӕ фесафдзысты взаг, мах уарзӕм ирон театр, мах уарзӕм ирон кӕфтытӕ, мах уарзӕм ирон аргъӕуттӕ, Нарты кадджытӕ, фӕлӕ сӕ дарддӕр хӕццӕгӕнӕг хъуамӕ уа. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр кусын хъӕуы хистӕртимӕ, цӕмӕй хистӕртӕ чи кӕм ис, хёцы ран, хёцы куыст кӕна хёй. Мадӕлон ӕвзаг ӕртӕккӕ махӕн ахсджиаг кӕй у, вазыгджын кӕй у, закъӕттӕ дӕр бирӕ райстам, фӕлӕ практикон ӕгъдауӕй зӕгъон мӕ ӕрмӕст аланты ныхас аскъуыддзаг кӕндзӕни, тынг зын мын у зӕгъын, нӕдӕр сӕвджӕни аскъуыддзаг, фӕлӕ мах архайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн абон фыццаг фембӕлд у мӕнӕ Мургаты Заремоимӕ, рдӕбон дӕр базыдтам, Цӕгат Ирыстоны дӕр фембӕлдыстӕм ӕмӕ нывӕзтӕ сараздзыстӕм, фӕнды мӕ иумиаг нын уа Аусы нывӕзт Хуссармӕ Цӕгаты рдыгӕй ӕмӕ фыццагдӕр мӕ фӕнды мӕнӕ нӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕй. Мӕн ӕртӕккӕ Фатимӕимӕ дӕр зыдтам, Зоя Александры чызгы методикӕмӕ гӕсгӕ сӕ райдыдта кусын ӕвсы сывӕллӕтты сӕхрӕдзӕтты, уыдон рауагъдӕттӕ абон скъоламӕ бирӕ цӕттӕй дӕр сӕрынч мадӕлон ӕвзагӕй. Ӕви махӕн мӕн ашы фӕстаг фондз азы нӕхуыдтӕгӕй фӕхӕцыдыстӕм ӕмӕ нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ джиис Ашы хъуыддагӕн ӕрмӕстдӕр хъӕуы ӕххуыс, парахат кӕнын ныййарджыты хсӕн, нӕ хицауады структурӕты дӕр, алы ӕхсӕнадимӕ дӕр иумиаг кусгӕ махӕн нӕ бон бауыдзӕнис, сӕгдӕр нӕ бӕллиц кӕсут, сыххӕст кӕнӕм мадӕлон ӕвзагы бахъахъхъӕныны дӕр. Зоя йӕхӕдӕг зӕгъджын ис нӕ университеты шы центры скуыста нӕ ирон ӕвзагы тыххӕй абон фӕрӕзтӕ нӕй, афтӕмӕй сӕхи хъаруйӕ, сӕхи тыхӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр ед кӕнут нӕ фӕсидтыстут сӕ, цӕмӕй ирон ӕвзагы алыварс куыст цӕуа. Уым нӕ кӕсӕм алы кӕстӕр уыджени хистӕр ирон ӕвзаг кӕйдӕриддӕр афтӕ йӕ зӕрдӕ ис, афтӕ зӕгъгӕ, сахуыр кӕнон. Уыдон сӕ бон ӕрбацӕуой, мӕ уым шы программӕ ис нӕ университеты. Ой, Вадим Ботазовичы кой дӕр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ он нас поддержал в этих вопросах. Кстати, хъуыдытӕ иуӕй хатт куы журайӕ ноджыдӕр зынын байдам, сымах нӕ университетты фӕлгӕтты, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты нӕхъӕн республикӕйы ӕрӕмбырд кодтам. Хъуыдыйӕ кӕнут нӕ, Фатима, Лиана, ну, иннӕтӕ иууылдӕр. Ӕмӕ уыщон мӕнӕн дӕр ныхасы бар уыдис. Мӕ хъуыды загътон ахӕм хъуыды. Ну, нырмайӕн февнӕлд нӕй уыцы хъуыдымӕ ӕмӕ практикон практикон ӕгъдауӕй йӕм бавналӕм, уый нырма не рцыдис. Фӕлӕ ахӕм хъуыды, цӕмӕй мӕнӕ Хӕусы конференцийӕн чи уыдис, нӕ университеты кӕй сарӕзта, ахӕм конференцийӕ ӕмткӕй иумиаг иумиаг конференцийӕ Цӕгат Ирыстонмӕ, Хуссар Ирыстоны зӕгъӕм, ауазӕм. Мах фаг нӕ хъусӕм. Телеуынынадӕй дӕр, значит, газет о Рӕстдзинад, мӕнӕн ахуыргӕнджытӕн дӕр уый у фыццаг фӕрӕз, цӕмӕй пайда кӕнынц, уый. Нӕ чингуытӕ дӕр ӕргомӕй зӕгъын цауддӕр сты. Мӕнӕ дидактикон принциптӕ кӕй хонынц, цӕмӕн загътам, мах кӕмдӕрты схъӕрӕй загътон мӕ, дам, сӕ куы фауынц, чидӕр мын ныхасӕй афтӕ зӕгъы, Зояйы чингуытӕ дӕр. Не зон, чи сӕ фауы, уый ӕз райдыдтон райдайӕн кълӕстӕй ӕмӕ ахуырады сӕргълӕууӕгон фӕкуыстон ӕмӕ гыццыл иртасын. Ӕмӕ уыцы принциптӕ раст чиныджы арӕзт куы уой, типа доступности, научности, во-первых, ӕмӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ, уӕд сывӕллонӕн ссондзӕн, сывӕллон хъуамӕ бӕлла райа. Хертӕккӕ бавнӕлдтой, чингуытӕ ног рацарӕзтой, фенын нын дзы кодтой цыдӕртӕ махӕн дӕр, ӕхсӕнадӕн. Ӕмӕ нӕ зонӕм, чи зоны мӕ гыццыл хуыздӕр уыдзысты, чи уыдысты уыдонӕй, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Къуылымпыдзинад уырдыгӕй дӕр цӕуы. Сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ куы нӕ райа ӕмӕ йӕ куы нӕ мбара, ӕмӕ уыцы дидактикон принцип доступности уым куы нӕ уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ бынаты, уӕд нӕ разӕнгард кӕндзӕн сывӕллон уыцы чиныгмӕ, чиныгимӕ архайын. Ӕмӕ уыдӕттыл ӕртӕккӕ каст, куы нӕ йӕм бара, уӕд тынг раст загътам. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ мах ӕхсӕнад загътам, ӕхсӕнадон экспертизӕтӕ чингуытӕн кӕнут, зӕгъгӕ. Мӕ рацыдысты уже нӕм иу цалдӕр хатты министрадӕй минӕвӕрттӕ рахастой уыцы чингуытӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ кӕйдӕрты дзы дзӕбӕх ӕрдӕрӕн кодта, бахатыр кӕнут уыцы ныхасӕн, Людмила, уымӕн ӕмӕ гом, афтӕ зӕгъӕн ис, бирӕ азты хайадӕн разамынд фӕлӕвӕрдта министрады дӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ архайӕм ууыл, цӕмӕй нӕхӕдӕг кӕрӕдзиимӕ дӕр дзурӕм. Куы фӕрӕдийын, уӕддӕр мӕ мӕнӕ хойы хуызӕн бараст кӕны. Фӕлӕ мын кӕмдӕр баргӕ дӕр ныккӕны. Архайын хъӕуы ууыл, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уый мӕнӕ сӕ зонды бауадзӕм, уый у ӕвдисӕг миниуӕг интеллигентный стӕн. Зӕгъӕм ма йӕ комкоммӕ, махмӕ фылдӕр разамонджытӕ, скъолатӕ, ӕз мӕнӕ районӕй, мӕхи районӕй дӕр зӕгъдзынӕн, абон сӕ афтӕ вӕрынц, абон мӕнӕ ацы разамонӕг выборты ӕвзӕрстыты рӕстӕг мӕ фарсмӕ уыди, ӕмӕ тынг хорз бацархайдта ӕргом ӕмӕ кулуарны дӕр, ӕмӕ йӕ сывӕрӕм, зӕгъгӕ, йӕ иронау нӕ дзуры, йӕ йӕм ирон ӕгъдау нӕй, бахатыр кӕнут, уый уын уавӕрыл загътон. Хер куыд аразӕм нӕ куыст абон? Цӕуын хъӕуы скъолатӕм, цӕуын хъӕуы рӕвдауӕндӕттӕм, хорзӕй хорз зӕгъын хъӕуы, цауддӕр кӕм у куыст, уым дӕр сын амонын хъӕуы, комкоммӕ дзурын хъӕуы. Иумӕйагӕй кӕнын хъӕуы мадзӕлттӕ, фӕлӕ мадзӕлттӕ дӕр аразын хъӕуы. Ӕз ууыл разы дӕн, кӕддӕр Иналдыты Хъазыбег цыбыр рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта, ӕмӕ нӕм уӕд уыцы хъуыды уыдис, зӕгъгӕ, значит, Хуссары ӕмӕ Цӕгаты ахуыргӕнджытӕ ӕрбамбырд кӕнӕм ӕмӕ ӕрдзурӕм нӕ риссаг фарстатыл, зӕгъгӕ. Абон ӕй бахахх кодтай, дыууӕ къухӕй дӕр разы дӕн, мах сымахмӕ ардӕм фӕндаг дӕр уже скодтам. Мах дӕр уӕ тынг зӕрдиагӕй фӕхондзыстӕм, барӕвдз кӕндзыстӕм ӕмӕ иумӕйагӕй нӕ хъуыдытӕ зӕгъдзыстӕм. Мӕнӕ копилка методическая, зӕгъгӕ, хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, разагъды ахӕм ирон взаджы ахуыргӕнджытӕ, уыдоны хъуыдытӕм хъуамӕ байхъусӕм ӕмӕ нӕ куыст араздзыстӕм. Леонид ӕмӕ Доменти. Стыр лӕггад бакодтат сымах, ды президент уыдтӕ, ды та премьер-министр уыдтӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы программӕ арӕзт ӕрцыди ирон ӕвзаджы бахъахъхъӕныны райрӕзты программӕ. Ацы программӕмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдис 125 чиныджы. Рахицӕн ын кодтой адон 25 миллионы. Сфаг сты. Ӕмӕ ма сабидӕттӕн иуӕд цӕттӕ ӕрцыди ӕхсай чиныгмӕ ӕввахс. Иу здӕхт дӕр нӕй сабидоны, ӕмӕ йын чиныг ма уа. Методичка дзы ма уа, боны фӕстагмӕ экономика для дошколят. Ӕй дӕр ма саразын кодта. Ӕмӕ хӕви сарӕзта Дзӕгъиаты Татьяна, доктор наук, ӕмӕ нал фаг кодта 3 000-ы, мӕ сӕхӕдӕг рывӕрдта. Йӕхӕдӕг. Махӕй гонорар ничи райста. Хӕуцы чингуытыл чидӕриддӕр куыста, мӕнӕ дзы Тыбылон бакуыста, цыппар чиныг сарӕзта Тыбылон. Мӕхӕдӕг сарӕзтон 13. Фӕлӕ иннӕтӕ иууылдӕр 14 адӕймагӕй куыстам хӕуцы программӕйыл, нӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ университет дӕр. Мӕ уыдонӕй иу дӕр гонорар нӕ райста. Стӕй та ахызтыстӕм уырдыгӕй ног фӕлтӕр сарӕзтам программӕ, уый та уыди скъолатӕн, суанг райдиан кълӕстӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ. Ӕмӕ хӕуцы программӕ чи арӕзт, уыдон та уыдысты 16. Мӕнӕ дзы ам дыууӕ бадынц. Гингота редактор уыди. Ӕмӕ ӕрбакуыстой хадон ӕвӕццӕгӕн дыууӕ ӕртӕ азы фӕбадтысты, афтӕ бирӕ фӕкуыстой тынг нӕ. Мӕ иттӕг диссаджы чингуытӕ сарӕзтой. 15 мины райстой гонорар. Ӕз абетӕ сарӕзтон, ни копек дӕр нӕ райстон. Я могу это доказать. Так? Херен задӕтты уый тыххӕй нӕ дзуры. Мӕ искӕмӕ исты домӕм. Мах дзурӕм уый тыххӕй, ӕмӕ дзурын уый тыххӕй, цӕмӕй уӕлийӕ чи бады уӕлӕ, хӕвдоны аргъ кӕной. Программӕ нал скуыста ӕвддӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ. Доментимӕ Леонид Коцыдысты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон ӕвзаджы райрӕзты программӕ нӕ кусы. Мӕн ныфс ис, ныфс мӕ ис Леонид уымӕй ӕмӕ хъуыддаг хорз зоныс дӕхӕдӕг ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бацархайдзыстут. Стыр ныхас ӕвӕццӕгӕн бацархайдзӕн Аланты ныхас у, стыр ныхас у. Къостайы фонд у, бацархайдзысты ӕвӕццӕгӕн ӕуыл, цӕмӕй ахуырдзауӕн чиныг куыннӕ уа. Уӕдӕ цӕмӕй бакӕсдзӕни? Уыцы чиныг та хъуамӕ афтӕ, мӕн йӕ загътат, афтӕ арӕзт хъуамӕ уый афтӕ, ӕмӕ дзы сывӕллон хъуамӕ иса ӕхцондзинад. Нывӕй дӕр, иллюстрацийӕ дӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ хъуыдыйӕ дӕр. Херхаудӕттӕ махӕн сабидоны нӕуӕгӕй рауадзинаг сты. Нӕуӕгӕй, скъуыдтӕ сты иууылдӕр. Ӕртӕ сабидон нӕм ис, нӕуджытӕ, мӕ сын чингуытӕ нӕй. Мӕнӕн фыццаджы фыццаг хъуамӕ мӕ мадӕлон ӕфсад. Сабидӕтты мах мӕ нӕ иу сабидон дӕр ахӕм, мӕ иу скъола дӕр ахӕм, мӕ дзы уа сыгъдӕг уырыссаг программӕ. Махӕн сты иууылдӕр ирон уырыссаг. Мӕнӕ гӕххӕтт, толковый словарь, ирон ӕвзаг хъуамӕ рауадзын кӕнӕм. Ирон ӕвзаг бахатыр кӕнут ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат ӕртӕ томы ӕмӕ цыппӕрӕм дӕр тагъд фӕуыдзӕни арӕзт. Чингуытӕ та рӕуӕгӕй рауадзинаг сты, скъолаты чингуытӕ дӕр нӕуӕгӕй рауадзинаг сты, сабидӕтты чингуытӕ дӕр нӕуӕгӕй рауадзинаг сты, иууылдӕр мын сты фыст. Кӕцы чиныг цал хъуамӕ уа хауи? Сабидоны ӕддӕдӕр мӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уӕлдӕр зӕгъӕн бахатыр кӕнут ахуырдзаутӕн дӕр скъолатӕн. Хауи иумийаг ныхас. Херым мӕ фӕнды зӕгъӕн иу ахӕм махӕн тынг зын у, мӕнӕн мӕнӕн иттӕг зын у хауи. Мӕнӕ кӕддӕр Людмилӕимӕ дзырдтон ӕмӕ йын ӕппаргӕ дӕр акодтон. Къоста цы загъта ирон ӕвзаджы арфӕйы фарстаты тыххӕй? Къоста уӕртӕ Нарызылдӕуыди. Йӕ фыд дзырдта цыгӕнӕг ныхасы здӕхтыл. Нӕ? Уымӕн мӕ махӕн никуы фехъуыста, фӕлӕ ныффыста фыстӕг Къоста уӕддӕр цы уыдзынӕ цы. Мӕ уый та нысан кӕны афтӕ кӕй дзырдта Къоста дӕр, уымӕн мӕ иумыр цӕмӕй ахиза иннӕ мыр уавӕрмӕ, хъӕуы йӕ 500 азы. Ӕппынкъаддӕр 500 азы. Мӕ уӕдӕ уыдон абон нырма сӕ бынаты сты уыцы мыртӕ, фӕлӕ Къоста ныффыста цыгӕнаг ныхасы здӕхтыл. Хервӕз фӕрсын, иууылдӕр Цӕгат Ирыстон дзурут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕцыдӕр регионты, районты дзурынц цы ӕмӕ дзы, шы ӕмӕ жы, ахизын сӕ кодтой нӕ уыцы ӕмхъӕлӕсонтӕ цы, дзы, цы, дзы ӕмӕ чыджы, уыдон хизынц, афтӕ-афтӕ кӕнынц. Ӕмӕ дзы иутӕ дзурынц афтӕ, иннӕтӕ дзурынц афтӕ, фӕлӕ сывӕллонӕн каразай чиныг, уӕд уый гӕнӕн нӕй. Мӕнӕ хӕуи рауагъта Джусойты чызг Цӕгат Ирыстоны. Тынг диссаджы дзырдуат у, тынг хорз дзырдуат у. Фӕлӕ дзы разӕй фыссы, мӕнӕ дам дзы хъуамӕ дзурай куыд уырыссаг жы. Мӕнӕ дам уый та хъуамӕ дзурай цы уырыссаг шы, ӕмӕ афтӕ дӕр. Мӕн хамысты, мӕнӕ хацырон сты, банысан сӕ кодтон боны фӕстагмӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕнмӕ уый стыр дис кӕсы, уымӕн ӕмӕ Гацалты Ларисӕ дзырдуӕттӕн аразынц уыдон Маринӕимӕ парсиатонӕ. Хӕвдон дӕр афтӕ бахастой разӕй. Хъуыд ничи хъуыды кӕны бынтондӕр. Боны фӕстагмӕ бакӕсдзынӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ мӕ дзы саби, бакӕсдзынӕ саби. Коми уӕд та иу фыст ныккӕнӕд, кӕнӕ саби ныффыссӕд, кӕнӕ дӕ амӕй размӕ та цард бакастӕн. Цард там цард. Хӕвицу. Ӕмӕ уымӕ ӕркӕсӕг куыннӕ уа, уӕд уыцы бӕтты боттытӕ ницы сты бынтондӕр. Уыдонмӕ хъӕуы ӕркӕсын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Аскъуыддзаг ӕй кӕнӕм, кӕд Цӕгат Ирыстон афтӕ зӕгъынц, мах растдӕр стӕм. Мӕ ма кӕд удыгасоны дыккаг бон ӕз райдайдзынӕн дзурын Цӕгат Ирыстон куыд дзурынц, афтӕ. Потому что я фонолог. Мне ницы, бынтондӕр мын ницы зын кӕны уый. Фӕлӕ иугӕр мӕнӕн Къоста хуызӕг у, Къоста уацмысты взаг, ӕмӕ Къоста уацмысты взаг ӕрмӕст арфӕйы нӕу, фӕлӕ у лексикӕ, фӕлӕ у ӕнӕхъӕн морфологимӕ, ӕнӕхъӕн синтаксимӕ. Хӕвдон мах абон куы ферох кӕнӕм, Къоста куыд радта, Къоста куыд фыста, уӕд мах фӕнды бодгӕ кӕнӕм, фӕнды иу кӕнӕм, фӕнды иннӕ кӕнӕм. Ӕз уымӕн загътон ӕрдӕбонтӕ хъарӕг кӕнӕм, кӕуӕм, уӕдӕ кӕсӕм газеттӕ, фыссӕ, фыссӕ. Мӕ газеттӕ гонорар райста чидӕр, это баулӕфыд йӕхицӕн. Мӕ хъуыддаг та размӕ нӕ цӕуы. Бирӕ дзуринаг дӕн, фӕлӕ ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ университеты сарӕзтам мах Абайты Васойы номыл лингвокультурологон центр, ӕмӕ хауцы центр фыццаг къахдзӕф акодтам скъолатӕм. Ӕнӕхъӕн республикӕйы скъолаты мӕ сабидӕтты фӕзылдысты. Уый размӕ дӕр мах ӕз мӕ инга уынгӕджы мӕ адон мӕ уынгӕджы сты. Нӕ? Уыцтӕккӕ тагъд уырдӕм хъӕуы цӕуын, тагъд уырдӕм хъӕуы цӕуын. Нӕ? Ӕмӕ фӕзылдыстӕм, уартӕ ма суанг куы райдыдта программӕ, нӕ иу афӕдз дӕр афтӕ нӕ ацыди, мӕ дыууӕ хатты ма балӕууӕм сабидӕтты. Ӕмӕ сӕ урӕдтам, ардыдтам сӕ хуыздӕр фӕндагыл, растдӕр фӕндагыл ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ дыууӕ ныртӕккӕ ма дзы куы ацыдысты, уӕд-иу сабидонмӕ бацыдыстӕм, райсомӕй зӕгъӕм, районты куы зылдыстӕм, ӕндӕр фӕлӕ горӕты. Стӕй нӕ лекци ауагътам, дыууӕ лекци, ӕмӕ та дыууӕ сахаты скъолаты смидӕг стӕм. Хафтӕмӕй фӕкуыстам, нӕ иууылдӕр алкӕцы скъолайы дӕр уыдыстӕм, Нафийӕн йӕ хъуамӕ уыдаид юбилей, ӕмӕ фӕуагътам лекцитӕ дӕр, Нафийы тыххӕй дӕр, Васойы тыххӕй дӕр дзырдтам, афтӕ дарддӕр иудзырдӕй. Херендеккаг та уый ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕртымбыл кодтам мах, хъомылгӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ бахатыр кӕнын, хъомылгӕнджытӕ, ӕмӕ сын фӕкастыстӕм лекцитӕ асты здӕхтӕй. Уӕдӕ дӕр сывӕллӕтты психологи зӕгъай, уӕдӕ дӕр педагогикӕ зӕгъай, уӕдӕ дӕр риторикӕ зӕгъай, уӕдӕ дӕр аив кӕсынӕй зӕгъай. Иудзырдӕй аст ахуыргӕнӕджы, университеты ахуыргӕнджытӕ, уый дӕр та ӕнӕаргъӕй. Фӕлӕууыдысты ӕртӕ къуыри, мӕ фӕкастысты лекцитӕ. Мӕ цыдысты, хъомылгӕнджытӕ цыдысты, мӕ мӕ иттӕг ӕхсызгон хъуыдыхӕуи хъуыддагӕй мӕ цыдысты, нӕ ӕнӕдзырдтой. Райсомӕй ӕрбацыдысты сихорӕй чи куыста, уыдон. Мӕ сихорыл ӕрбацыд, райсомӕй чи куыста, уыдон. Хафтӕ мах иу дӕсдӕр райдыдтам, ӕмӕ изӕр авдмӕ нӕ фестӕм. Боны фӕстагмӕ фыссын дӕр сын ныккӕны кодтон. 280 стадионаджы ныффыстой. Ӕмӕ уыдысты фарстатӕ, цӕуыл хъуамӕ сдзуапп кӕной, ома сывӕллӕттимӕ куыд хъуамӕ архайой, мӕ уыцы фарстатӕ. Ӕмӕ бауырнӕд, уыдонӕй ӕрмӕстдӕр 37 райста цыппӕртӕ. Иннӕтӕ 12, 12 нӕ, 15 азы райстой дыууӕтӕ. Фӕлӕ абон кусынц. Сабидӕттӕ кусынц иронау нӕ зонынц афтӕмӕй. Хӕудон ӕркӕсинаг сты уӕдӕни, ӕркӕсинаг сты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Леонид, ӕмӕ министрадимӕ, ахуырады министрадимӕ стыр контакт куыннӕ уа, нӕ, уӕд адӕттӕй ницы рацӕудзӕни бынтондӕр. Уым хъӕуы контакт. Беры зӕгъӕм, махӕн нӕ йедтӕ чи сты, ӕртӕ нӕ нывӕзт у лингвокультурологон центры. Хӕуми ныййарджыты, сабидӕтты ныййарджыты къале иуыл нӕ Къамит алы сабидоны дӕр и сӕрдар. Ныййарджыты къамитеты сӕрдӕрттӕ. Ӕмӕ хӕуыдонӕй хъуамӕ иу ӕртӕ ӕрбацӕуой, сӕйрагдӕртӕ чи сты уыдон, нӕ? Мӕ уыдон сты хъуамӕ бахӕссой сабидонмӕ. Мӕ ныййарджыты уым хъуамӕ ӕртымбыл кӕной. Мӕ сын аныхас кӕной, кӕд сӕ фӕнды, уӕд мах дӕр бакӕнӕд. Стӕй та райдиан кълӕсты ахуыргӕнджыты ӕрбатымбыл кӕнӕм. Сӕ ахуыргӕнджыты нӕ, фӕлӕ сӕ методисттӕ, сӕ завучтӕ сӕм чи хӕудоз, зӕгъгӕ. Стӕй та ныййарджыты комитеты сӕрдӕрттӕ, стӕй та фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ чи сты хӕудон. Херин кӕд уыдӕттӕ нӕ къухы бафтой махы, уӕдмӕ уырны цыдӕр кӕй ацӕудзыстӕм размӕ. Хер афтӕ куы фӕзӕгъынц мӕнӕ мӕнӕ дам хъыгдары мӕнӕ ӕз мӕхӕдӕг цыппар къласы фӕдӕн гуырдзиагау. Фондз аз ахуыр кодтон Тбилисы уырыссагау. Ӕрмӕстдӕр дӕсӕм къласы фӕдӕн иронау. Фӕлӕ мӕ бауырнӕд, дыккаг курсы мӕнӕн радтой Къостайы стипенди. Мӕ уыдысты йӕ дыууӕ стипенди ӕрмӕстдӕр, Ленины стипенди мӕ Къостайы стипенди. Мӕ Чъребайы чи фӕци, мӕ хустар, уыдон нӕ райстой уыцы стипендитӕ, фӕлӕ ӕз. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, Зоя Александровна куыд загъта, цӕгӕйдӕр ирон ӕвзаджы къамис куы уыди, уӕд куыст куыд хорз цыдис, уый тыххӕй. Ӕз дӕр уыцы къамисы уыдтӕн ӕмӕ куыд тынг Куыд тыхджын куыстам, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн йӕ райрӕзты фӕндӕгтӕ аразӕм ӕууыл. Ирон скъолатӕм куы ркӕсӕм абоны бон, махмӕ дӕр Хуссары ирон ӕвзаджы уавӕр фӕмӕгуырдӕр и, афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд. Кӕстӕр фӕлтӕр тыхджын хӕццӕ ӕвзагӕй райдыдтой дзурын. Иуылдӕр ӕй зонӕм, ӕвзаг цӕмӕй йӕ гаччы бада, уый тыххӕй ӕвзагхӕссӕг уыдысты хъӕутӕ. Абон хъӕутӕ федзӕрӕг сты, ӕмӕ горӕты та уыйас нал и. Сывӕллӕттӕ тынг бирӕ дзырдтӕ нал ӕмбарынц. Цӕмӕй сывӕллонӕн уӕрдон бамбарын кӕнай, уый тыххӕй нӕ йӕ ныв хъуамӕ фенын кӕнай. Уӕрыкк, сӕныкк, уыдон ӕппындӕр нал сӕ зонынц, далысы, дӕргътӕ уыдон ӕппындӕр нӕ зонынц сывӕллӕттӕ. Мӕнӕн уый тыххӕй тынг зын нын у. Тынг хорз уыди сабидӕтты Бетароны программӕ кӕй уыди, уӕд. Сӕм хылдӕр фӕкӕнын, нӕмӕнгӕ хъуамӕ Зоя Александровна алы бон бӕрӕг кӕна, мӕ кусдзыстут. Сымах ирӕттӕ не стут. Уӕды рӕстӕджы-иу сывӕллӕттӕ тынг цӕттӕ ӕрбацыдысты скъоламӕ. Алцыдӕр-иу, зӕгъӕм, мӕ кӕстӕр-иу дзырдта афтӕ: Ды ма мын уый зӕгъ, круг цы хуыйны? Мӕн иу сборы афтӕ зӕн нӕ зонын. Уӕдӕ ма мӕн афтӕ дарм рывӕр, мӕ зӕн арм та цы у? Куыд цы у, мӕнӕ ладон. Йе нам тымбылӕг куы саразӕм, уӕд ӕви у круг, йӕхӕдӕг мын иу дзырдта афтӕтӕ. Абон та Зоя Александровна фӕлӕмӕгъдӕр и. Ӕдзӕттӕ та цӕуынц сывӕллӕттӕ скъоламӕ. Уый раст нӕу. Махӕй алчидӕр ирон у, ӕмӕ мӕмӕ стыр дис кӕсы, ирон адӕймаг иронимӕ ӕндӕр ӕвзагыл цӕмӕн хъуамӕ дзура, ме мадӕлон ӕвзагыл цӕмӕннӕ хъуамӕ дзура. Мӕнмӕ раст нӕ кӕсы, Дзӕуӕджыхъӕуы скъолатӕ дихгонд кӕй ӕрцыдысты, тыхджын ӕмӕ лӕмӕгъ къордтыл ӕви? Ай мӕм тынг раст нӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ махмӕ уырдыгӕй сывӕллӕттӕ куы рцӕуынц, ӕппындӕр нӕ зонынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ сӕм ӕз фӕуайдзӕф кӕнын, ирон адӕймаг куы дӕ, уӕд дӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зон, мӕ ӕз лӕмӕгъ къорды уыдтӕн, мӕ у. Махмӕ дӕр вӕййы ам уырыссаг сывӕллӕттӕ, фӕлӕ махӕн бар нӕй уырыссаг сывӕллонӕн нысан нывӕрӕм, куы ницы йын базонӕм ӕд. Уӕлӕ ма гимнази рухсы куы куыстон, уырдӕм арӕх цыдысты уырыссаг сывӕллӕттӕм. Директор дзырдта афтӕ, ацы сывӕллон ардыгӕй хъуамӕ ахиза, мӕ фӕхата Ирыстоны кӕй ахуыр кодта, уый. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы цыдысты, мӕхицӕн тынг ӕхсызгон уыди. Фатима Германовна хорзӕй баззайут, ӕз уӕ уарзын, ӕз сахуыр кодтон ирон ӕвзаг, ӕз ирӕтты бирӕ уарзын, демӕ-иу дзырдтой афтӕ. Мӕ лӕгӕн ӕхсызгон уыдис. Мӕ абон нӕхи мадӕлон ӕвзагыл мауал дзурӕм, уый тынг, тынг зын нын у ӕви. Чингуытӕ хъуамӕ уой тынг цымыдисон, цӕмӕй абоны, абоны сывӕллон ӕндӕр у. Мӕн йӕ сӕры магъзмӕ мӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ бахӕссай дӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕд ӕй нахуыр кӕны. Нӕ йын, нӕ йын у цымыдисон. Ӕмӕ чиныг цымыдисон куы нӕ уа мӕ зӕрдӕмӕ дзӕугӕ, уӕд ӕм ӕввахс нӕ лӕууы. Чингуытимӕ хъуамӕ уой видеотӕ дӕр, видеоӕрмӕджытӕ. Чиныг чи аразы, уыимӕ хъуамӕ видео саразой, уымӕн ӕмӕ абон сывӕллӕттӕ компьютертӕм, ацы гаджеттӕм тынгдӕр ӕмхиц сты. Ӕмӕ хӕуимӕ куы уайы, уӕд ын тынг цымыдисон у. Зӕгъӕм, мах ерын литературӕ амонгӕ, литературӕ куы амонын, уӕд алхатт дӕр кӕнӕ Къостайы куы амонын, телевиденадӕй сын Къостайы ӕрмӕджытӕ вдисын, Къостайӕн йӕхиуыл кинофильмтӕ вдисын, тынг цымыдисон нӕм кӕсын. Фатимӕ куы амонӕм, анализмӕ куы бахӕццӕ вӕййӕм, уӕд ын фильм равдисын, кӕнӕ Чермен, кӕнӕ ӕндӕртӕ ӕгъдӕуттӕ куы амонын байдам, уӕд ын фильм Горец, ӕвцы фильм куы равдисын. Сӕм тынг дис кӕсы. Абоны сывӕллон ӕндӕр у, мулдарын куы амонай, демӕ быцӕу кӕны, мулдар ӕвзӕр у, йе фсымӕры куыд амардта. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг лӕмӕгъ куы уайы, уӕд сывӕллонимӕ быцӕу не сфӕразы. Мӕ тыхджын куы уайы, уӕд та нӕ зӕгъдзӕн, йе фсымӕры нӕ амардта, уый системӕйы мардта. Мӕ йе фсымӕр та уыцы системӕйы барц хӕцыди. Афтӕ мӕ сывӕллӕттӕ абон зӕнджындӕр сты. Мӕ семӕ тынгдӕр кусын хъӕуы. Фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг та уыйас амонын хъӕуы. Мах алхатт дӕр фӕзӕгъӕм, алцӕмӕн дӕр йӕ бындур хъуамӕ фидар уа. Мӕ гыццылӕй бынӕй хъуамӕ уа, бынӕй. Цӕмӕй бинонтӕ ирон уой, уый тыххӕй ӕхсӕнад хъуамӕ ирон уа. Мӕнӕн абон ӕндӕр гӕнӕн нал и, тыххӕй йӕ хъуамӕ ахуыр кӕнон, тыххӕй. Периодикон мыхуыр тыххӕй тыххӕй хъуамӕ рафыссын кӕнын кӕнӕм. Мӕнӕ махӕн бирӕтӕ фӕзӕгъынц, хъыгагӕн, ӕз ирон телеуынынадмӕ нӕ кӕсын, нӕ нын ӕвдисы. Нӕ нын ӕвдисы. Мӕ цӕмӕннӕ хъуамӕ ӕвдиса алы ирон хӕдзармӕ дӕр хъуамӕ цӕуа ирон телеуынынад. Мӕ ирон дзырд хъуамӕ хъуыса алы ирон хӕдзары дӕр. Мӕнӕ сфалейӕ цы сывӕллӕттӕ ӕрцӕуынц, уыдон мын фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмӕ мын тынг зын вӕййы. Фатима Германовна зӕ уроктыл куыд фехъуыстон, сфале афтӕ нӕ хъусын байдон, уӕдӕ цы ахуыргӕнджытӕ алыран дӕр иу сты. Махӕн нӕ ирон ахуыргӕнӕг уырыссагау дзурын байдау урокы. Мӕ мын тынг зын вӕййы. Ирон ахуыргӕнӕг урокыл йӕхи мадӕлон ӕвзагыл куы дзура, уӕд цы сывӕллон дыууӕ дзырдуат дӕр бахъуыды кӕндзӕнис. Мӕ цъусгай-цъусгай афтӕ размӕ цӕудзӕн. Ӕмӕ Зоя Александровнайы загъдау кусыныл хъӕуы. Тынг бирӕ йын кусын хъӕуы. Мӕн ацы фӕстаг рӕстӕджы махмӕ ацы чингуытӕ уагъд цы рцыдис, федта мӕнӕ методикон ӕрмӕг уагъд не рцыдис. Мӕнӕн иуыл дзурынц ӕхцонӕй, ӕхцонӕй, ӕхцонӕй. Хца экономи нӕ хъӕуы ахӕм хъуыддӕгтӕ. Куыд мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕныныл нӕ хъӕуы, ууыл дӕр афтӕ кӕнӕд, искуы та уыдон махӕн экономи кӕндзысты. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг мӕнмӕ афтӕ кӕсы, размӕ цӕуа, размӕ цӕуа, ма нӕ фесӕфа, уымӕн ӕмӕ абоны ӕндӕвдад тыхджын и уырыссаг ӕвзагыл, фал Цӕгат Иртынги махмӕ дӕр ыл райдыдта, ӕмӕ цӕмӕй не взаг ма фесӕфа, уымӕ алчидӕр, ӕрмӕст ирон фадыджы чи кусы, уыдон нӕ, фӕлӕ бынӕтты чи кусы. Гӕрыстӕмӕ фӕзӕгъын афтӕ фынддӕсӕм май ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон рахуыдтам. Ӕмӕ мах уыцы бон не мбырдтӕ хицауады дӕр, парламенты дӕр, малырон дӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл ауадзӕм. Ӕрмӕстдӕр уыцы бон ме равдисӕм алкӕмӕн дӕр уарзон у мадӕлон ӕвзаг. Министр. Адӕмы хсӕн парахат кӕнӕм Къостайы хъуыдытӕ. Ӕмӕ ӕвзаг бынтон ныллӕг у, ныллӕг афтӕ у, ӕмӕ фысгӕ ӕвзагыл кодта, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ чи сты, уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсджиагдӕр сты ӕмӕ уыцы хъуыдытимӕ адӕмы куы зонгӕ кӕнӕм, уыцы хъуыдытӕ адӕмы хсӕн куы парахат кӕнӕм, уӕд уымӕн дынджыр аргъ и. Мӕ ууыл архайын. Ӕз бузныг зӕгъын уый ппӕтӕн дӕр, уӕлдайдӕр Леонид дӕуӕн. Мӕнӕ ацы хъуыды кӕй ӕрбахастай стонады, мӕнӕ йӕ скӕнын хъӕуы. Ӕмбырд, ну, конференци дӕр скодтой. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Ну, цӕмӕй искӕна, уый тыххӕй надо группы создать по каждому направлению, ӕмӕ дзы хъуамӕ рауайа уӕд исты. Взаг райдтам, мӕнӕ Людмила Масуры ис. Ӕмӕ райдтам чингуытӕ анализировать, ну, иронау дӕр анализ кодтой. Ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг ӕркастыстӕм, чи сӕ фыссы, уыдон чи сты. Ӕмӕ сӕ чи фыссы, уыдон иуӕй дӕлӕ Африкӕйы цы сырдтӕ и, уыдон дзы ӕрхастой. Цӕмӕй йӕ зоны, мӕнӕ йӕм сывӕллон хъомыл кӕны мӕ Африкӕйы цавӕр сырдтӕ и, мӕнӕ йӕ алыварс чи уыдонӕй вар райдай. Цӕмӕ кӕныс уыдон? Стӕй йӕ фыссы йӕ бинонты къамтӕ дзы вӕры. Йӕ бинонты. Уыдон цы сты, чи, кто дает рецензию уыцы чиныгӕн? Уыдӕттӕ иуылдӕр нымаинаг сты. Ӕмӕ нӕ цӕуыл дзурӕм, уыдон иуылдӕр хъуамӕ бамбырд кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ фидарӕй зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ афтӕ куы нӕ уа, уӕд ды нӕ бӕззыс. Дарддӕр ацыдыстӕм цалдӕр скъоламӕ. Фарастӕм кълас ахуыргӕнӕджы, ахуыргӕнинаджы фӕрсын, дӕ ном цы хуыйны? Уымӕн кӕсы афтӕ. Нӕ йӕ зоны, ирон лӕппу. Йӕ ном цы хуыйны, уый нӕ зоны. Уый дӕр, уый дӕр, уый дӕр мӕгуырау хабар. Стӕй мӕнӕ ам чи у, Хуссар Ирмӕ, Цӕгат Иры кӕрӕдзиуыл баргӕ афтӕ иу чиныг зонут рауадзӕн сы. Бынтон афтӕ нӕу. Махмӕ 48% осетин, 20% кумыков, 12,5 тысяч армян, 13 тысяч грузин. Вот я это знаю, стыр ныхасы по делам национальности я работал, я жены. Чи заявил? 29 тысяч ингушей, наверное, сейчас их стало больше. Хоть сын кашу, на дуармӕ куы рацуа, человека, ребенка кто воспитывает? Уынгнау. Уынгнӕ вӕййы. Основной хӕдзар, стӕй та уынджы. Чердыгонау хъуамӕ дзура уыцы сывӕллон, мӕхъӕлон дӕр дзы куы уа, туркаг дзы куы уа, иннӕ ӕвзӕгты Чердыгонау хъуамӕ дзурай? Кӕрӕдзимӕ. Кӕрӕдзимӕ уый дӕр фарста у, фӕлӕ уынг хъомыл кӕны сывӕллоны, мӕ уынгмӕ куы рацӕуы, уӕд чердыгон хъуамӕ дзура? Уый ӕмӕ цӕй тыххӕй дзурын зонут? Уыдон вот дифференцированно цӕуын хъӕуы. Фале учебниктӕн ӕмӕ амы уыдон ӕндӕр мӕндӕр сты. Ингуши это мононациональная республика, уыдон мӕнсон. Это совсем легко, проще. Уыдон ӕнцонтӕ. Фӕлӕ махыл гыццыл уӕззау хабар кодта, уымӕн ӕмӕ практически Северная Осетия это республика, государство в государстве. Махмӕ цал наци, уырысы дӕр ӕндӕр фылдӕр не сты. Ӕмӕ уӕззау хабар у. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕнцон у. Ӕмӕ йыл мӕнӕ бахатыр афтӕ дӕр загътай, додой йыл кӕнӕм. Мӕ додойӕ размӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ надо по секторам мӕнӕ гыццыл иу фарста райсмӕ размӕ ӕнцай, иннӕ фарста размӕ. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Мӕ мӕ фӕнды ӕви мах уыцы хъуыддагыл архайын. Сывӕллӕтты ӕмбырд кӕнӕм, уӕдӕ сын иронау дзурын кӕнӕм Къостайы ӕвзаг, стӕй Къоста цы ӕмдзӕвгӕтӕ, цы радзырдтӕ фыста, уыдон дӕр сын дзурын кӕнӕм ӕмӕ конкурстӕ кӕнӕм, цӕмӕй сыл размӕ хӕцӕм исты хуызы. Ӕмӕ сӕ рӕвдауӕм. Мах уый дӕр нӕ бон у стыр ныхасимӕ, иудзинадимӕ, фысджыты цӕдисимӕ. Мах иумӕ архайӕм. Ӕз студент куыддӕр Дзӕуджыхъӕуы 60% цардысты уырыссӕгтӕ. Абон та 65 азы 65% сты ирӕттӕ. Аныхъуырдтам сӕ. Ӕмӕ уын куыд кӕсы, уый бесследно могло пройти или нет? Нет, не может это пройти. Уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕры 300 тысяч человек. Мӕйодонӕй почти 200 тысяч уыдысты уырыссӕгтӕ. Абон та 65 процентӕй фылдӕр сты ирӕттӕ. Уадз ӕмӕ уой, хорз чи нӕ зоны, уыдон, фӕлӕ уӕддӕр ирӕттӕ. Йӕ дарддӕр семӕ кусын хъӕуы национ химбарынады фӕрцы. Ацы хабарыл бирӕ дзурӕн ис, фӕлӕ ма иу фӕндон бахӕссон, куыд ахуыргонд, афтӕ Безетова не могу. Значит, мӕнӕ ӕртӕккӕ бирӕты фӕндыд, фӕлӕ алкӕй бон. Мӕнмӕ ма ноджы дзуринӕгтӕ и фӕрсы, нал дзурдзынӕн. Мӕ зӕрды сӕ ныффыссын. Мӕн мӕнӕ Леонид Харитонович рӕстӕг радта ӕртӕ мӕйы, кӕнӕ ӕртӕ мӕйы мӕрдӕг, ма алчидӕр йӕ хъуыдытӕ ныффыссӕд, ӕмӕ сӕ мӕнӕ секретариатмӕ ӕрбадӕттӕд, ӕмӕ сыл бакусдзысты ахуыргӕндтӕ, ингӕ, иннӕтӕ, ӕмӕ уыцы ӕрмӕджытӕ хъӕуы средакци кӕнын ӕмӕ сӕ хицӕн чиныггондӕй рауадзын хъӕуы. Йе абон цы фӕдзырдтам, райсом кӕнӕ иннӕ аз, ёз хабӕрттӕ ногӕй куыд нӕ дзурӕм, фӕлӕ иннӕ аз ахӕм бырд куы кӕна Леонид, уӕд афтӕ зӕгъдзӕни, ама фӕсивӕд, ӕркӕсут, фарон цы фӕдзырдтам, уыдон хицӕн чиныгӕй, ацы аз та ӕндӕр хабӕртты тыххӕй дзурӕм. Алчидӕр ӕй зоны, ирон адӕймаг цӕмӕй хицӕн кӕны ӕндӕр нацитӕй, йе взаг ӕмӕ йе гъдау. Ӕмӕ махӕн уыцы хъуыддӕгтӕ куыннӕ уонай, уӕд махӕн ницы уыдзӕн бынтондӕр. Мӕнӕ ӕрдон, ну, ахӕм хъуыды загътой, зӕгъгӕ, мӕнӕ дзурӕм, нӕ дзургӕ куы нӕ кӕнӕм, ӕдорозгӕ ничи ницы скӕндзӕн бынтондӕр. Ӕмӕ мах афтӕ нӕ цыбыртӕй радзурдзынӕн. Хоцы стыр уӕззаудзинадмӕ кӕсӕм, нӕ мӕ нӕхи афтӕ дарӕм, цыма не хсӕнады ницы цӕуы, афтӕ. Ӕмӕ мах бирӕ фӕхъуыды кодтам, ӕртымбыл кодтам, уымӕн ма алчидӕр зоны, кувӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады мидӕг ӕввахс лӕууы адӕммӕ. Мӕ цӕйддӕр Хуссар Ирыстоны кувджытӕ исы, уыдон ӕртымбыл кодтам, уымӕн ма мӕ райдыдтам хъыгагӕн, зындзинады мӕнӕ махӕн цы ӕгъдау хонӕм, не гъдаудзинадмӕ кӕм ахызтыстӕм, уыцы фарстатӕ. Ӕмӕ уынӕй дзурын ӕргомӕй, мӕнӕ хацы фембӕлдтӕ куы уӕд стӕй адӕлыз мӕхӕг дӕр кувӕг, кувгӕ дӕр кӕнын. Ӕмӕ адӕмы фарсмӕ куы ахызтӕн, уӕд мын иуылдӕр дзурын афтӕ нӕ что Валерий, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, гайт ма мӕнӕ хац фарстамӕ ӕркастыстут, нӕ. Мӕ махӕн зианы фынгыл баембойды ӕппӕты цъусдӕр ссӕдз куывды. Мах бирӕ фӕхъуыды кодтам, мӕнӕ кувджытимӕ дӕр фӕдзырдтам, районы хицӕуттимӕ дӕр фӕдзырдтам. Ӕмӕ ӕрцыдыстӕм афтӕ нӕ, ӕмӕ хъуамӕ ӕркӕнӕм 10 рӕгъы ӕвцы зианы фынгыл. Ӕмӕ ӕркодтам афтӕ, мӕнӕ фӕнды, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны хайады номӕй мах ныффыстам Цӕгат Ирыстоны не фсымӕртӕм, цӕмӕй иумиаг къамис саразӕм, иумиаг не гъдӕуттӕн. Ӕмӕ уыцы ӕгъдӕутты мидӕг Мӕнӕ цӕуыл кусӕм, нӕ уыцы чиныджы бацӕуй циндзинад ӕндӕр, зындзинад ӕндӕр, мӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мах уыцы ивдзинад куы нӕ саразӕм, нӕ, уӕд махӕн мах иуылдӕр дзурдзыстӕм, ала Хуссар Ирыстон афтӕ, Цӕгат та мӕн афтӕ. Уый нӕ, уый нӕ тынг сафы мах, мӕн афтӕ кӕй хъуыды кӕнӕм, мӕ дзурӕм, уый. Уымӕн мӕ абон дӕр нӕ бирӕтимӕ нӕ рацӕм мӕн быцӕу. Ӕз дзурын афтӕ, мах иу нацистӕм хъуамӕ тырнӕм, цӕмӕй баиу кӕнӕм нӕ хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй баиу кӕнӕм нывзуц ӕфсымӕрдзинад. Ӕмӕ мын куы зӕгъӕн, уый гӕнӕн нӕй, куыннӕ и гӕнӕн? Алцӕмӕн дӕр гӕнӕн и, куы нӕ фӕнда, уӕд. Тымбыл фынджы фарсмӕ бадджыты хсӕн рауад хъарм, зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныхас.